Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia suka menari-nari. Eh, eh, Sui, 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 Sui. Ado cewek, Sui. Alah, tadi nan kecek nan anjiang tu, kini ado cewek lo, sia. Indak, tadi tu lagu e nyo mah. Oh, betul. Ini bera model tuang. Ya, mah cewek namo. Kebetulan, Sui. Pucuak dicinto lah pun tibo, Sui. Bagi kira, Sui. Padi ah. Ah, sia ngadu lu? Ang ngadu apo den ko? Oh, den se lah. Lo lah lamo badoang. Ah, itu deh, ang. Lah, den ngadu ya. Ah, wang ngadu lu. Lah, padi tu. Ah, cubo lalu. Ade. Oi, Dek, babayo ya. Ade. Bantuak kadang dia mudo. Dia manangih lu, rayu dah dulu. Manga manangih, ang. Den cubo rayu lu. Ah, cubo deh, ang. Halo, Dedek manis. Deh, jawek lah kecek uda, Diak. Bisu lo jago dak, Sui? Awak manih ari bisu lo tak iko ko. Itu cubo lah ulang tadi. Diak. Jawek lah, Diak. Deh, ongeh lai. Bantuak model iko, eh. Berarti ndak pas sama ngaduah ka rumah. Ba tu. Tu nyo anak-anak sajo. Diak. Jawek lah. Beko digaduah adiak dek urang gilo beko. Uda nan manggaduah barunyo. Oh, tu bakecek malu dah gilo. Kanai galeh ang kan. Ang galak lo, gai. Iyo, ndak pas lo. Bantuak model iko nyo ongeh lo, gai. Hah? Iduang gadang. Hah? Talingo kambang. Ah? Angok wong bawang. Manyasa den mangaduah, eh. Tak den ngaduah bencong lai. Alo cubo lai, ya. Nek den mangaduah mah. Berarti kurang pas samo ngaduah. Ado ngaduah lai. Cubo lah, dang. Ah, caliak jurus den, dang. Jurus den cakar elang den ado. Cewek. Adiak. Di tangah jalan nan langang ko, kok adiak surang-surang sajo? Bantuaknyo adiak lagi butuh pertemanan, yo. Indak, Da. Pertemanan adiak alah panuah 5000, Da. Ndak bisa di-add lai doh. Emang Facebook? Ang isi, ang isi. Ulang, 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 ulang. Dak talok. Itu mangko jan sok lo. Iyo, iyo manyunguah-nyunguah se, ang ulang, ulang. Caliak lah urang itu dulu, baru bagaduah. Eh, iyolah. Iyo tu. Bini urang lo tagaduah dang ko. Tantu iyo, dang. Beko tagaduah bini urang, bah dang, kan awak juo nan ka marasainyo. Jan sok-sok jadi urang tu, manggaduah cewek ko kecek gampang ko. Ayo, cubo ulang liak ko yo. Ah. Diak. Kalau lai buliah jujur uda, Diak, yo. Ang manga galak, ang dah ngecek, ang galak lo. Jujur lah kenyo. Kecek-kecek awak baduo, sur kenyo. Iyo, beko lah masuak, ada tadi ang suruah den mangaduah. Ado sanang lo diam. Taruih lalu. Sabananyo mah, Diak. Kami baduo ko asur. Iyo, bana. Samo adiak nan manih nan kamek, aduh. Serius mah, Diak. Ndak batua, ya? Iyo, serius tu mah. Baa, Diak? Kok bisa baitu, Da? Pokoknyo uda sur. Sur bana ko. Manga uda maimbau ekek? Alah tibo, alah tibo lo nyo, sia ulah nan maimbau, eh. Ai, kau tu ang lah, Sui, ambiak ladang. Oh, batua. Kan si Sur nan disabuik tadi mah. Oh, bodoh lo, gai. Iko tu ang jatang ko, Sui, ya. Jatang. Emang si Sur mah ko? Kepanjangannyo, Surya. Lari. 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 Eh, udah. Kan beko dah. Indak, indak.